Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ponte Maufelu, Dili, hodi akompaña atividade Primeiru-Ministru nian ne'ebé ofisialmente sobu Ponte Maufelu, Dili. Hodi nune'e bele fó tempu ba kompañia Arkiris Timor-Leste hodi hahú prosesu konstrusaun ba ponte foun ne'e rasik. Maluk sira, hafoin de ofisialmente Primeiru-Ministru sobu Ponte Maufelu, Dili, Primeiru-Ministru hamutuk ho membru governu hanesan Ministériu Obra Públika, Sekretáriu Estadu SEATOU, halo mós diálogu ho komunidade sira iha Aldeia Romit, Suku Becora, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili nian, hodi ko'alia kona-ba projetu alargamentu estrada iha parte Becusse, Dili nian. Tanba ne'e maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak Ponte Maufelu, Dili konstrui iha tinan 1979. No remata iha loron 10 fulan Agostu tinan 1979, ne'ebé implementa husi kompañia Suzuki. Maluk sira, ponte ne'e hetan inaugurasaun iha loron 17 fulan Agostu tinan 1979, husi governadór provínsia Timor Timur, Guilherme Maria Gonçalves. Hafoin de ida-ne'e, ohin hanesan ofisialmente halo mós abertura ba projetu konstrusaun ponte foun iha área Maufelu nian, ne'ebé sei implementa husi kompañia Arkiris Timor-Leste, ho ninia ponte ne'e ho nia naruk metru 50 no luan metru 22. Projetu ne'e sei implementa durante tinan ida. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña atividade diálogu entre Primeiru-Ministru no mós komunidade sira iha Aldeia Romit, Suku Becora nian. Ita diálogu dala rua ona iha júri nian. Tanba ne'e ohin ha'u informa tiha ona, ne'e ita sei para lai, agora ita ko'alia uluk mak ita para atu sabe. Tanba ne'e mak ohin ha'u informa ona katak ita hotu-hotu haka'as an, ho fuan boot koopera para depois ita-nia dezenvolvimentu ne'e bele la'o oin. Agora, kaer ba tiha ida ohin señora, señora ida ohin. Dekat, Sekretáriu Estadu, labele ohin de'it, aban de'it, mákina mai ona, ami labele sai, tanba tempu. Sin. Prosesu estrada ne'e sa'e mai tinan kotuk tiha. Tanba ne'e mak ohin diálogu ida-ne'e atu ko'alia ba malu para atu rona señór, señora sira-nia preokupasaun. Tanba ne'e maka tiha ne'e preokupasaun atu dehan sobu to'o mai ba se mákina to'o iha ne'ebé mak ita-boot nia kalen seidauk sobu, mákina muda mai sobu sira ne'ebé mak mákina sobu uluk mós sira ne'ebé maka koopera iha daudaun sira numa kotuk tiha. Maibé labele impede dehan katak labele, ha'u-nia ne'e hein, labele sobu. Labele dehan hein. Maka kuandu muda an ba fatin seluk, señora nian, por favór, sé mak koopera, por favór, sobu rasik. Sobu rasik ona para labele impede fali kompañia atu halo servisu. Fila nafatin hanesan mós ezemplu ki'ikoan iha Hera nian, hali dolar nian. Buat ne'ebé maka presiza de'it atu hasai iha loron ida ka oras hira nia laran, ita dada to'o fulan haat lima, entaun ita-nia konstrusaun sira-ne'e, prosesu dezenvolvimentu ne'e labele la'o. Tanba ne'e mak família boot Romit, Postu Cristo Rei nian, Suku Becora, halo favór, haka'as an, koopera ho Estadu. Liuliu ita-nia Ministru Obras Públikas ne'e, para atu haree servisu dezenvolvimentu liuliu ba estrada ne'ebé mak ita hotu-hotu presiza. Atu nune'e bele fasilita ita sira hela iha laran ne'e, sai ba, transporte sei muda ona bemo, mai para halai kona ita-nia mota ibun ne'e, ita lalika la'o to'o Untok Kraik, ka la'o sa'e to'o ponte ne'ebá, para ita atu sa'e bemo. Ita sai husi ne'e, ita bá estrada, ita sa'e ona bemo, bá ona kraik ne'ebá. Ou ita bá ona fatin ne'ebé mak ita presiza atu bá. Estrada ne'e, kuandu di'ak ona, buat hotu ne'ebé mak ita presiza sei la'o tuir nia dalan di'ak iha loron ikus. Ha'u hanoin hanesan ne'e família boot Romit tenke haka'as an ba, koopera ho Estadu, no governu, para ita hotu-hotu haka'as an, dezenvolvimentu tenke la'o. Iha ne'e mós marka hela prezensa Diretór Nasionál Terras, iha ne'e hela, Ministru Justisa, delega hela servisu ba señór Teras, DG Teras, para atu bele esplika uitoan sobre rai privadu ho rai Estadu. Ita sira ne'ebé mak okupa hela rai Estadu, halo favór, ko'alia mak ita-nia rikusoin, ita-nia uma ka, ita-nia fahi-luhan, sintina, barraka, sira ne'ebé ita tau iha rai Estadu nia leten. Kona-ba rai ita labele ko'alia. Tanba ne'e Estadu nia sasán. Ne'e husi fahi-luhan, manu-luhan, bibi-luhan, luhan-luhan, karau-luhan. Ne'ebé mak iha, halo favór ko'alia mak ida-ne'e. Rai labele ko'alia, tanba rai Estadu. Mas sira ne'ebé mak iha rai privadu, ninia uma iha rai privadu nia leten, ita-boot sira bele ko'alia, lori dokumentus kompletu dehan rai ne'e ha'u-nia rai privadu mak ne'e, ha'u sosa ho metru kuadradu ne'e, 1 dólar ka 100 dólar ka 1000 dólar, bá ko'alia ho DG Teras para depois. 1 juta dólar, 2 dólar, dólar, dólar. Depois, DG Teras, ita dólar hotu bá tun tasi. Ohin ami mai ne'e, avó hakarak mai ho ró. Tanba dehan ita parte husi ne'e ne'e. Tanba ita parte husi ne'e la fó bee, tasi ne'e kempes de'it, avó mai de'it ho ain rua de'it mak la'o sa'e de'it ne'e mai. Di'ak, ha'u fó hela tempu ba Diretór Teras para atu bele esplika sobre preparasaun atu haree liuliu ba ita-boot sira-nia rai privadu. Ko'alia netik minutu 11 hanesan ne'e para ita bele komprende, koopera para depois ami bele halo fali servisu seluk. DG Teras, halo favór. Obrigadu ba Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu. Uluk nanain ba avó Nana ne'e, nia respeitu. Señór Ministru Obras Públikas, inan-aman sira-ne'e, amu xefe suku, ita-nia komunidade sira-ne'e, boa tarde ba ita hotu. Ami husi Ministério da Justiça, ekipa Terras Propriedade. Ami hamutuk ho ekipa husi Obras Públikas, ho SEATOU, ami ekipa konjunta. Inan-aman sira hatene katak ita agora apoiu ba ita-nia nonu governu, agora halo polítika dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Liuliu ba kapitál Dili, ba alargamentu estrada. Estrada. Ida-ne'e inan-aman sira tenke, ita hotu nu'udar sidadaun, ita tenke fó apoiu, kolabora ba ita-nia Estadu. Hanesan ohin ita-nia Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu ohin esplika ona katak fatin ne'ebé área be agora sa'e mai ne'e mós hetan mós afetadu. Hatene katak inan-aman sira, ninia estrada, ninia uma, barraka, muru, hetan mós afeta husi ita-nia programa be alargamentu estrada. Tanba ne'e mak husi ami ekipa Terras Propriedade, ami ne'e kompletu, husi nasionál ho munisípiu Dili, ami akompaña ho ekipa Obras Públikas, ho SEATOU, karik sira, ami sei halo levantamentu, haree ba iha inan-aman sira-nia uma, barraka, muru, to'os, fahi-luhan, buat sira be ne'ebé maka ami sei foti servisu hamutuk ho Obras Públikas. Ami-nian mak haree loos de'it ba iha rai. Rai ne'ebé mak sira inan-aman sira okupa rai Estadu, no mós rai privadu. Rai Estadu ne'e ita la iha negosiasaun tanba ita Estadu presiza atu halo dezenvolvimentu. Agora, rai privadu ne'e katak área ida ne'ebé mak ita-boot sira, ita halo ona programa, halo alargamentu, afeta ba ita-boot sira, karik ida-ne'e mak dehan rai privadu, ami sei halo, ekipa sei halo levantamentu, foti dadus uluk lai. Foti dadus, sukat, depois rai ne'e ba nia medida hira, uma ne'e hira, ho tan Obras Públikas haree ba ita-boot sira-nia plantasaun, no mós haree ba fahi-luhan, haree buat sira-ne'e, sira foti hotu dadus. Dadus ne'e kompletu hotu tiha mak foin ami konfirma, verifika katak ida ne'ebé mak pertense ba Estadu, no ida ne'ebé mak ba privadu. Estadu nian iha folin, iha ona estandar, iha mekanizmu, sira Obras Públikas ho Agrikultura mak sei haree ida-ne'e. Agora, rai privadu nian iha ninia mekanizmu ketak. Ita aplika Lei número 8/2017. Ne'e katak Estadu presiza atu foti ita-boot sira-nia rai ba interese públiku, ba utilidade públiku. Tanba ne'e mak inan-aman sira, ami-nia prezensa ne'e la'ós mai atu ba foti halako imi-nia direitu lae, ami foti lai dadus lai. Primeira koiza, ami foti uluk lai dadus, ohin aban ba oin, foti hotu dadus sira, depois ami sei halo konfirmasaun, dadus ne'e loos hotu ona, mak ita halo fahe tiha ida ne'ebé mak Estadu nian, ida ne'ebé mak privadu, ida privadu mak ita sei halo negosiasaun. Ami iha ona estandar, iha ona proposta oinsá ba ita halo negosiasaun katak folin ida ne'ebé mak baratu, no folin ida ne'ebé hanesan karik ita halo negosiasaun eskada por eskada. Ha'u hanoin inan-aman sira, ida-ne'e mak ami-nia prezensa husi ami Diresaun Jerál Terras Propriedade ho ekipa téknika. Apoiu ba ita-nia ekipa konjunta para bele halo servisu ida-ne'e para ita apoiu ba ita-nia governu para ita-nia dezenvolvimentu bele la'o. Sidade ne'e bele la'o, asesu livre para haree fatin ohin avó Nana rasik haree, katak ida-ne'e atu halo luan tan, ida-ne'e fó benefísiu ba ita sira be hela besik ne'e bele ita estrada bele la'o di'ak kapás. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, ha'u husi Diresaun Jerál Terras Propriedade hato'o de'it informasaun katak ohin ba aban ba oin ami ekipa Terras Propriedade sei halo levantamentu tékniku ba rai, tantu rai sira ami sei haree rai ne'e estadu ka rai privadu no ita-boot sira-nia plantasaun riku, fahi luan ka, uma ka, barraka ka, sira foti hotu dadus sira-ne'e mak ami foin fó sai katak uma hira mak hetan afetasaun, rai ne'e nia medida hira, ida-ne'e mak orsida ami sei fó sai, i loos hotu ona ita sei tama iha faze negosiasaun, só aplika de'it ba iha rai ne'ebé pertense ba rai direitu privadu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, dala ba, obrigadu ba avó, no ita-nia inan-aman sira ho komunidade sira-ne'e, boa tarde ba ita. Amá Durbes Gau ne'e, nia rai la iha, ba ha'u dehan foti rai ne'e. Ne'e dehan, yes. La iha, la iha, avó. Ha'u só husu de'it, avó. Hanesan de'it, agora iha ne'e, komunidade balu iha ida rua ne'e, nia rai la iha tebetebes. I depois nia vulneravel loos. Ne'e iha ida rua iha ne'e iha. Agora se sobu tiha, agora se nia rai ne'e sobu tiha, sira atu bá ne'ebé? Agora ba, rai mak bee kapás loos. Pois avó, indemnizasaun agora depois mai prosesu ne'e de'it ohin sei ko'alia sei kleur. Fulan ida, fulan rua, fulan tolu, mak foin atu bele hetan. Agora sira la servisu ne'e, sira atu hetan osan ne'ebé mak atu bele harii fali fali sira-nia sasán. Oh, nune'e ka? Agora, ha'u haree ba iha Kuluhun ninian ne'e, ita haree nia be hadi'a ne'e mudansa la muda ida. Nafatin la, dalan ne'e nafatin la. Ita haree hanesan 6 meter ou 7 meter. Nusá mak tama, to'o iha ami-nian ne'e to'o 9 meter fali ne'e. Ami normál, ami rona 7 ou 8, ne'e bele. Maibé agora aumenta to'o 9 hanesan ne'e, ne'e ami-nia rai ami atu bá tan ne'ebé tan. 9 ne'e tanba ami haree imi ema barak, bis sa'e tun, sa'e tun ne'e labele xoke malu. Ita responde ba malu to. Lae, tanba ha'u husu avó, atu bele tulun de'it família ida ne'ebé mak ha'u-nia ezijénsia mak ne'e. Tulun de'it ba família, iha ne'e, família ha'u haree iha rua tolu ida iha ne'e, maka ne'e señór da António da Costa ne'e, señór Blan, Mário Mendonça, ne'e sira memang família ida ne'ebé mak araska tebes. Rai la iha. Sira-nia moris hela mak ne'e mós moris be problema hola ho saida, servisu la iha. Agora ne'e sira sobu, agora mai tan agora tempu ne'e udan tan. Ne'e sira atu bá loos ida ne'ebé? Katuas ne'e servisu saida? Ne'e, agora matenek mak ne'e agora fela, be, saida fa'an leba de'it mak hetan osan 1 dólar, 2 dólar ba sira-nia moris, sira atu hetan 10 dólar, 20 ba atu hola be, besi sira-ne'e la iha. Avó tun, orsida avó tun ba, avó. Lalika hola besi, ai sira-ne'e ta, ai sira-ne'e, nu, sira-ne'e. Ne'e avó ne'e ema nia hotu ne'e, agora ita-nia rai-rai ema nia atu bá husu ka. Ne'e lae, agora ne'e ema husu dehan gratis ne'e, no, lae ona. I know. No. Gratis ne'e, no. Bele gratis ne'e, yes. Wow, amá oan ne'e mós. No, yes. Lae, avó sira inglés di'ak liu ami. Ha'u ne'e lekdoe, ha'u la hatene. Inglés ne'e saida? Lae, la hatene, avó. La hatene. Avó hatene, mas to'o agora ukun an be, ami sira povu sira agora menikmati la barak, ami enjoy, avó sira, avó sira. Tanba ne'e, menik ba jangan sampai mati. Menik de'it ba, jangan sampai mati. Oke, saida mak atu ko'alia? Amá ne'e dehan katak família tolu ka haat, kbiit la kedas, imi haree sai lista sira-ne'e hotu. Labele haluha amá ne'e. Amá ne'e, epá. Amá ne'e. Ne'e, ami likido bolu Asbun. Asbun. Ha'u, tanba fuma, ha'u Asbak. Amá Asbun, ha'u Asbak. Avó fó hela lia-menon ruma ba família boot, Cristo Rei, liuliu ba família ida Romit ne'e, atu nune'e sira bele komprende no kolabora ho alargamentu ida-ne'e, ne'ebé tempu fó avó. Exelentísimu Administradór Postu Cristo Rei. Hamriik! Sé mak administradór postu Cristo Rei ne'e? Oh, buat mak ne'e ka? Ne'e, labele hamnasa tanba ha'u mós pertense nia. Tanba ami iha leten ne'ebá, Cristo Rei hotu. Bali bar ne'e, bar iha Bali ne'e, ne'e Cristo Rei nian. Hã? Sé? Be ohin dehan katak administradór postu Cristo Rei iha hela ne'e. Ha'u lia-na'in. Malu sira ne'ebé. Buah ne'ebé. Di'ak. Loos duni, maluk sira hotu. Dala ruma ita atu hasai desizaun ruma susar. Susar dalam arti difisil uitoan. Tanba bá fali xoke ho interese privadu, xoke fali ho direitu privadu. Maibé Ui, amá ne'e Covid. Olha que amá ne'e Covid ne'e, amá. Tuur rok uitoan. Tuur rok uitoan, lae, imi hetan ona Covid. Apá mós Covid hela, lae ona. Ami tama mai nia Covid. Loos. Maibé ita hotu tenke lembra nafatin katak foin daudauk iha tinan kotuk ne'ebá, ita selebra 50 tahun saida, eh? Deklarasaun, proklamasaun independénsia. Ne'e imi sira-ne'e la hatene buat ida. Nonook. Foin moris iha sembilan, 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 sembilan. Iha dia Novembru. 7 de Dezembru, ita hahú terus boot. Durante tinan hira, 24 anos. 24 anos. Sé mak terus? Katuas ne'e, amá ne'e, ida-ne'e mós, Covid seidauk moris. Katuas ne'ebá, amá balun. Oh, ida-ne'e, momentu ne'ebá nia sei. 24 anos. Oh, ida be hasarahun naruk be hamriik subar an ne'ebá ne'e. Mas nia la'ós suku ne'e karik. Ida-ne'e? Suku ne'e ka lae? Hah? Husi ne'ebé? Ah, husi Terras, deskulpa. Tinan 24. Povu ida-ne'e ho nia terus. Oh, apá ne'ebá, apá na'in-rua ne'ebá, na'in-tolu, amá ida tan, apá ida tan. Imi. Imi-nia funu, oh, mas, oh, funu mutin ona, mas, oh, sei ki'ik. Hah? Hah? Mak ne'e, mas funu tama ne'e, oh, seidauk moris. Halai ba ai-laran. 78. Ah, 68. Ui, 14 ona, eh? Sira-ne'e, ho sira-nia terus mak ita hela, ita hetan ukun-an. Eróis ba ukun-an, ba rezisténsia mak sira-ne'e. Sé mak ne'e? Sé mak ko'alia mai ne'e? Hah? Rádiu? He, rádiu nonook, diabu. Oh. Tinan 24. 99. Imi duni inimigu loos ka lae? Loos ka lae? Lae. Ah, afinál la hatene istória. Imi duni inimigu loos ka lae? Loos. Ho kilat? Lae, la ho kilat. Ho kilat? La ho kilat. Ho saida? Ho pregu. Kilat foun ne'e. Agora, tinan ida-ne'e, 99 liu tiha, 2002, ita restaura tiha ukun-an, loos ka lae? Tinan ida-ne'e, tinan ne'e naran saida, eh? 2026. 2026. Iha maiu, halo tinan hira ita restaura ne'e? Tinan 56. 24 anos. 24 anos. 24 anos. 24 anos. Ita husu ba malu. Iha 24 anos ne'e ita halo ona saida ba rai ne'e? Tanba amá nia prima, amá nia amá, amá nia sobriñu mós mate, mate ho mehi ukun-an. Apá nia maun-alin sira mós mate ho hanoin ukun-an atu povu moris di'ak, dezenvolve rai ida-ne'e. Loos ka lae? Tanba ne'e, tinan ida-ne'e iha maiu 24 anos ukun-an. 24 anos, ita hotu tenke buka hatene, ita halo saida ona. Tinan ida ho balun kotuk ba, sidade Dili, malae sira to'o iha ne'e haree, halai tiha fali, ha'u dehan tanbasá imi malae? Ei, pá, ida-ne'e sidade kios. Estrada ne'e kios de'it. Malae sira, ih, dois atu mate. Ne'e maka, se 24 anos ona, ita tenke haree saida mak ita bele kontribui ho Estadu ba hadi'a liután ita-nia rai ne'e. Tanba labele hanoin katak xapeu koboi mai sobu, nia mak loroloron atu liu husi ne'e, lae. Imi rasik. Imi-nia oan sira atu bá eskola. Domingu, domingu imi atu bá misa. Be imi rasik. Imi rasik nia moris di'ak loroloron nian. La'ós atu set do xapeu koboi ne'e. Xapeu koboi imi koñese ka lae? Koñese. Xapeu koboi! Oh, xapeu. Oh, agora la'ós koboi ona. Xapeu saida mak ne'e? Oh, xapeu akadiru. Tuur tiha akadiru. Atu sobu karik, la'ós atu nia mak la'o loroloron la'o bá la'o mai. ba imi rasik. Atu fasilita imi sai husi uma ba vida loroloron nian fasil liu. Tanba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak hakarak hadi'a ne'e. Tanba ida-ne'e maka Diretór Terras e Propriedades ohin mai temi. Temi sei haree. Loloos de'it sobu de'it, tenke to'o loloos kaer ne'e soe tiha ba mota laran, lae. Mas ita nu'udar sidadaun ne'ebé hakarak ita-nia Dili ne'e sai furak uitoan be ema mai haree gosta. Ita kontribui. Iha mundu, iha ita-nia vida, la iha problema ne'ebé la iha solusaun. Problema só hotu iha solusaun. Ita hatudu iha 24 anos, kilat uitoan de'it, kilat musan la iha, gerrileirus uitoan de'it. TNI barak atu mai okupa fatin hotu-hotu, mas difisil tebetebes, mas ita hetan solusaun ida. Povu ho kilat ida ne'ebé la tiru, la tarutu, nia bá, nia halo kuak iha surat, inimigu sai. Ida-ne'e hanesan ezemplu ida ba ita. Problema bele mosu. Husu de'it ba imi hotu. Ei, pá, ha'u halo tiha ona, ha'u-nia muru kapás tiha ona, mai sobu fali ne'e, labele haluha. Sira ne'ebé mate, la husu buat ida ba sira. Sira mate atu ita bele hetan ukun-an, atu ita ne'ebé sei moris. Ho imi, oh, lae, amá lae, amá, ho imi labarik sira ne'ebé foin maka boot mai ne'e, ita bele hadi'a. Povu sente, hei, ukun-an, hei. Lae hanoin katak ukun-an ne'e, pátria, pátria. Mak ne'e de'it. Pátria la'ós bandeira, la'ós prezidente, parlamentu, governu, buat ne'e, ne'e la to'o. Ita hakarak ukun-an ne'e para povu sente kmaan iha loroloron ninian. Ne'ebé buat ida, hadi'a estrada, hadi'a bee, hadi'a eletrisidade, hadi'a komunikasaun, hadi'a buat ne'e hotu, ne'e halo parte ba ukun-an, povu moris iha situasaun ne'ebé di'ak liu. Ne'e duni ha'u husu kontribuisaun ba imi hotu. Tanba ita hotu Kristu Rei. Ami-nia sorte ne'e, tanba ami iha foho, xapeu akadiru la to'o iha ne'ebá ida. Nia to'o iha ne'ebá karik, nia sobu ami hotu. Ami tenke bá mai buka fali ona rai iha fali sidade. Iya. Ne'e avó osan iha. Ne'e avó sira osan iha, maibé agora povu balu la iha liu ne'e oinsá? Ne'e mós loos duni. Prontu. Ministru, xapeu akadiru, ita husik, ita bá fali fatin seluk, tanba sira osan la iha. Ita bá de'it fatin seluk ona. Bá sorin balun de'it. Kuandu udan maka'as, sira nani bee ne'e, bá sorin balun, ne'e sira bele hetan ona mikro, hetan ona. La loos hanesan ne'e, avó. Ami hakarak prontu koopera i prontu tanba dezenvolvimentu ne'ebé mak avó ko'alia ne'e, ami mak sente, jerasaun sira mak sei sente. Maibé haree ba nesesidade balu, se balu ne'e hanesan kbiit iha, balu ne'e kbiit lae. Memang iha realidade iha aldeia Romit ne'e, maioria ami ne'e funsionáriu públiku ne'e ami bele suda ho liman. Maibé ida ai-leva ninian ne'e mak barak. Entaun, ita tenke muda. Ne'e aldeia ka, aldeia. Muda aldeia naran. La'ós aldeia Rumit, aldeia Aileba. Naran dehan aldeia Aileba ba. Ne'e mak ohin ha'u dehan tiha Ministru Terras e Propriedades atu hasai identifika ai-leba sira-ne'e ne'ebé, ai-laleba sira-ne'e ne'ebé. Ha'u nunka haree nia leba buat ruma. Lae, uluk fa'an paun. Paun ne'e ita tau iha meza leten, ita tun, la'ós ai-leba. Lae, klini bote fa'an. Oh, ne'e bote leba. Prontu. Ne'ebé haree buat sira-ne'e hotu. Mak ne'e de'it. Obrigadu. Di'ak, mai ita basa liman ba avó tanba bele fó hela liafuan murak ba ita hotu iha ne'e. Ohin imi rona se ha'u ko'alia tuir fali mós. Loos, ne'ebé obrigadu ba avó tanba bele mai to'o fatin ne'e fó hela liafuan. Ha'u sente ohin imi komprende tebes ona. I tanba ne'e. Tanba ne'e foin masa Austrália. Di'ak, tanba servisu ne'ebé ke hakarak sei hein hela, entaun maka ne'e, ba ita-boot sira rona loos ona, komprende ba, koopera ba, atu nune'e, karik ekipa ne'ebé ke tun mai halo levantamentu, tenke hato'o ita-boot sira-nia dadus kompleta ba para bele hetan ita-boot sira-nia direitu, tuir dadus ne'ebé ke sira foti. Karik ida-ne'e sei ha'u, tanba servisu ne'ebé ke iha ponte, avó husik hela mai akompaña tiha ne'e, sosiál sira sei ne'e, entaun sira sei fila fali ba iha kraik. Ne'ebé ita-nia tempu ba to'o iha ne'e. Maluk sira, ida-ne'e maka diálogu ne'ebé organiza husi governu, ne'ebé lidera diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña husi Ministru Obra Públika, Sekretáriu Estadu SEATOU, no mós Sekretáriu Estadu Eletrisidade, ho komunidade Rumit, liga ho prosesu alargamentu estrada ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e. Hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak ohin antes to'o iha fatin ida-ne'e, Primeiru-Ministru mós ofisialmente sobu ponte Maufelu Dili, hodi nune'e bele fó oportunidade ba kompañia Arkiris Timor-Leste, hodi hahú prosesu konstrusaun ponte Maufelu Dili. Tanba ne'e maluk sira, husi aldeia Rumit, suku Becora, Dili, ha'u Agapito dos Santos, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.